Bangladesh hakarak estabelese relasaun ho Timor-Leste iha área komersiál no téknika. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun kuarta ne'e fila ona mai Timor-Leste, hafoin hala'o vizita ofisiál ba nasaun Bangladesh durante loron haat, hahú husi loron 14 to'o 18 fulan ne'e. Ramos Horta hateten, durante ne'e Timor-Leste ho Bangladesh ladún iha relasaun ne'ebé di'ak kompara ho nasaun seluk, maibé liuhusi vizita Estadu ne'e, Bangladesh hakarak kria relasaun ho Timor-Leste iha área komersiál no téknika. Mas primeira vez mak bá hanesan ofisialmente. I ita relasaun ladún ho Bangladesh, relasaun liuliu mak ho Índia. Índia loke ona embaixada ne'e, ita loke daudaun embaixada iha Índia. Maibé Bangladesh mós importante ba ita, 174 milhões de pessoas. I sira hakarak aumenta relasaun komersiál, relasaun téknika ho Timor-Leste, iha área oioin. Iha buat balun sira susesu boot, por ezemplu, maske rai ne'e difikuldade loos tanba populasaun barak, rai ki'ik, sira konsege hatún estrema pobreza ba menus de 30%. Xefe Estadu vizita ba Bangladesh tanba hetan konvite husi Konselleiru Primeiru-Ministru Muhammad Yunus hodi partisipa iha serimónia resesaun hodi selebra loron vitória Bangladesh nian ba dala 54. No partisipa mós serimónia asinatura memorandu entendimentu rua entre Ministériu Negósiu Estranjeiru Timor-Leste no Bangladesh kona-ba akordu izensaun vistu no konsulta regulár gabinete estranjeiru. Ekipa kobertura, GMN.